Fáilte roimh go fáil mí mis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Level A1 topic a ceathairdeag Rannóg a hocht Téacs ó Aoife díriú a bheith Éisteacht. Level A1 topic 14 section 8 a text from Aoife focusing on listening. Le múna alma chochrú áite a chochrú agus éon tú leis an socrú sin, nó an socrú a dhéanú. Arranging a time, arranging a place, agreeing on an arrangement or confirming an arrangement. Beag an filleog Téacs ó Aoife uait don gníomhaíocht seo. You'll need a handout, a text from Aoife for this activity. There's a link in the description box below to the handouts and the notes for the lesson. Téacs ó Aoife, a text from Aoife. Chur Aoife Téacs chuig cúigear cóide, ag tuairt cuirí dóibh rud éigin a dhéanamh. Aoife texted 5 friends inviting them to do something. An sin, chur gach duine de na cóide sin glí ar ais ar Aoife chun ghlaca leis an gcuireadh nó chun diúltú dó. Then each of those friends called Aoife back to accept or decline the invitation. Matseáil an chórá ón bhíor leis an téasc thíos trí uimhir an chórá a scríobh sa chiorcal ag bun gach téasc. Match the conversation from the paragraph with the text below by writing the conversation number in the circle at the bottom of each text. Dús tóg tamil agus lé tríd na téacscanna. First, take some time and read through the texts. An sin, chluisigh tú an bhíor dhá uair, then you will hear the sound clip twice. Ná bí bortha mana d'igeann tú gach focal. Don't be worried if you don't understand every word. Anois lé trí na téacscanna. Téacs ó Aoife, chórá a haon. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, fuair méid a Téacs. Tá brónarm bhrealam dul go dtí an teacht táhaine oíche aine, ach ní bheith me saoir. Bei brethlám ag rethar an. Céad faoi iad a haine se thugainn. Tá sin ceart go leor. Cén tá mórthamuid le chéile. Leabhar tréis an lí? Agus cén áit. Céad faoin teacht táhaine? Tá sin go brá. Feice mé an sin thu. Slán go fóil. Chórá dó. Agus éist, gur am agat as an chuire. Bhrealam dul chuig an seisiún ceoil leat. Ach tá mé tain. Tá sláidán orm le cúpla lá inis. Ó, a chrétar. Á mégan eile mar sin. Cinnte, cuir mé gléachart. Tóráid idir hin, sláin go fáil. Chórá tí. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, gur maithigad as de Téacs, ba bhrealam dul chuig an chóisiir leat oíche hathairn. Ó go héintach ar fad. Cén tá mórthamuid le chéile. Ar an ní ag ceach íon, an áireann sin duit. Tá sin go brá. Feice mé tú ar an ní ag teach íon mar sin. Ceart go leor, sláán go fáil. Chórá ceathair. Hello,
Aoife, gur maithagad as an Téacs. Éist tá brónaram ach ní bheith me sir maidin de saharn. Be me gobar a drachúir. Céird faoi Rannóg de saharn. Ó ceart go leor. Tá sin go bra. Cén tá a mhuilimiid le chéile? Timpeall 5 Ceart go leor. Cén éit? Tíomh muid go chaithfil an biúlís. Go hínta. Te fi mén sin tú. Sláán. Slán go fáil. Córá cúig. Hallo, Aoife ansa? Aoife, fuair a Téacs ar maidin, tá sin go hínta. Bé me sir san nithe maire agus ba bhrélam dulch ag scanan. Tá cin anmhaid ar siúl sa bháid ag leabhar tar éis a hocht. Cén tám a mhuilimiid le chéile? Cad faoin na hocht a chlog? Tá sin go bra. Buailí mé le tú muid an fectarlan mar sin. Ceart go leor. Feice mé an san ar a hocht. Ínta mai, sláán go fáil. Téacs ó Aoife. Córá a héan. Hello, Aoife anseo. Aoife, fuair a Téacs. Tá brónaram bhrealam dul go dtí an teacht táhaine oíche aine, ach ní bheith me séir. Bei brethlám ag rethar Céad faoi iad a haine se thugaing. Tá sin ceart go leor. Cén tá mórthamuid le chéile. Leabhar tar éis an lí? Agus cén áit. Céad faoin teacht táhaine? Tá sin go bra. Feice mé an sin thu. Slán go fáil. Córá dó. Agus éist, gur maithagad as an chuire. Ba bhrealam dul chuig an seisiún ceoil leat. Ach tá mé tain. Tá sláidán orm le cúpla lá inis. Ó, a chréitir. Á mégan eile mar sin. Cinnte, cuir mé gléachart. Tóráid a tin, sláán go fáil. Córá tí. Hello, Aoife anseo. Hi Aoife, gur maithagad as de Téacs, ba bhrealam dul chuig an chóisiir leat i dheathairn. Ó go héintach ar fad. Cén tá mórthamuid le chéile. Ar an ní ag teach íon, an áireann sin duit. Tá sin go bra. Feice mé tú ar an ní ag teach íon mar sin. Ceart go leor, sláán go fáil. Córá cethair. Hello? Aoife, gur maithagad as an Téacs. Éist tá brónaram ach ní bheith me sir maidin de saharn. Be me gobar a drachúir. Céird faoi Rannóg de saharn. Ó ceart go leor. Tá sin go bra. Cén tá a mhuilimiid le chéile? Timpeall 5 Ceart go leor. Cén éit? Tíomh muid go chaithfil an biúlís. Go hínta. Te fi mén sin tú. Sláán. Slán go fáil. Córá cúig. Hallo, Aoife ansa? Aoife, fuair a Téacs ar maidin, tá sin go hínta. Bé me sir san nithe maire agus ba bhrélam dulch ag scanan. Tá cin anmhaid ar siúl sa bháid ag leabhar tar éis a hocht. Cén tám a mhuilimiid le chéile? Cad faoin na hocht a chlog? Tá sin go bra. Buailí mé le tú muid an fectarlan mar sin. Ceart go leor. Feice mé an san ar a hocht. Ínta mai, sláán go fáil. Anish, Rockamy Trina Coiroita, Cean ar dús, and we'll go through the conversations one by one first. Córá a héan, conversation 1. Hello, Aoife anseo. Hi, Aoife here. Hi, Aoife. For me, the Téacs. Tá brónaram. Ba bhrealam dul go dtí an teacht táhaine oíche aine, ach ní bheidh mé séir. Beidh brethla mo rathár Céad faoi oíche de híne se chuan. Hi, Aoife, I got your text.
I'm sorry, I'd love to go to the pub on Friday night, but I won't be free. It will be my brother's birthday. How about Friday night? Tá sin ceart go leor, cén táim a bhuailmid le chéile. That's fine. What time will we meet? Lahore tar éis an lí, 9:30. Agus cén áit? And where? Céad faoin teacht tarna. What about the pub? Tá sin go brá, feithí mé an sinthú, slán go fóil. That's fine. I'll see you there. Bye for now. Córá a dó. Conversation 2. Agus éist, gur raibh maith agat as an churra, ba bhreáil am dul go dtí an seisiún ceol leat ach tá mé tin. Tá sláidán orm le cúpla lá anois. And listen, thanks for the invitation. I would love to go to the session with you, but I'm sick. I've had a cold for a few days now. Oh, a chréitúr, am éigean eile mar sin. Oh dear, some other time then. Cínte, chuirfeadh mé gléach ort. Sure, I'll call you. Túr aird it féin. Slán go fóil. Take care of yourself. Bye for now. Córá a 3. Conversation 3. Hello, Aoife and Sha. Hi, Aoife here. Hi, Aoife. Gur raibh maith agat as do Téacs, ba bhreáil am dul chuig an chóisiúr leat oíche hathrann. Hi, Aoife. Thank you for your text. I'd love to go to the party with you on Saturday night. Oh, go hintach ar fad. Cén táim a bhuailmid le chéile. Oh, wonderful. What time will we meet? Ag an 9:00 ag teach Ian, an Éireann sin dit, at 9 o'clock at Ian's house. Does that suit you? Tá sin go brá, feithí mé thu ar an 9:00 ag teach Ian mar sin. That's fine. I'll see you at 9 o'clock at Ian's house then. Ceart go leor, slán go fóil. Okay, bye for now. Córá a 4. Conversation 4. Hello. Hello. Hi, Aoife. Gur raibh maith agat as an Téacs. Éist, tá brón orm ach ní bheith mé séir maidin de sathairn. Bheith mé ag obair ar an drochúir. Céard faoi tráthnóna de sathairn. Hi, Aoife. Thank you for the text. Listen, I'm sorry, but I won't be free on Saturday morning. I'll be working, unfortunately. How about Saturday evening? Oh, ceart go leor. Tá sin go brá. Cén táim a bhuailmid le chéile. Oh, okay, that's fine. What time will we meet? Timpeall a 5:00, around 5 o'clock. Ceart go leor, cén áit. Okay, where? Taobh muid the Café Bewley's, outside Bewley's Cafe. Go hintach, chiigh mé tú an sin. Slán. Great, I'll see you there. Bye. Slán go fóil. Bye for now. Córá a 5. Conversation 5. Hello, Aoife and Sha. Hello, Aoife here. Hi, Aoife. Fuair mé do Téacs ar maidin. Tá sin go húntach. Bheith mé saoir itheamárach agus ba bhreáil liom dul chuig scanán. Tá ceann anmhaith ar siúl sa Savoy ag leathúir tar éis a 8. Cén táim a bhuailmid le chéile. Hi, Aoife. I got your text this morning. That's great. I'll be free tomorrow night and I would love to go to a movie. There's a good one going on at the Savoy at 8:30. What time will we meet? Cad faoi a 8:00. How about 8 o'clock? Tá sin go brá. Bhuailfí mé leat taobh muid den fictúirlinn mar sin. That's fine. I'll meet you outside the cinema then. Ceart go leor, feithí mé thu an sin ag a 8. Okay, I'll see you there at 8. Iontacht maith, slán go fóil. Great, bye for now. Agus anois na freagraí. Téacs a haon, a fádraig a bhá leat dul go dtí an teacht tarna oíche ina,
Bena I caint leat níos muile, Aoife, téann sé sin le chórá a héan. That goes with conversation 1. And Darachan, the second one, a híle, a meid to sir I hamorach, bhaile dulgadí an fictúrlan, chuir scart an níos muile, Aoife, téann sé sin le chórá a cúig. Hai anúla, a meid to sir maidin dé saharn, bhaile dul ag siobadóracht, Aoife, téann sé sin le chórá a chathair. An céad ceann eile, a mhaire an meid to sir tránóna dé dónig, bhaile dul chuig sesiún ceol, Aoife, téann sé sin le chórá a dó. Agus an ceann deireanach, Hi Joe, cad é mar tá tú? Bhaile dul chuig an cóisiir íon lom ihe hathairn, chuir gléach orm, níos déanaí, Aoife, agus téann sé sin le chórá a trí. Beag an bhfuilteog líon na barnaí uait an gníomhaíocht seo, you'll need the handout fill in the blanks for this activity. Líon na barnaí, fill in the blanks. Éist leis na cúig chórá chaáin a ríis, agus líon na barnaís tábla híos. Listen to the 5 phone conversations again and fill in the gaps in the table below. Tóg na méid agus lé na teitil. Take a minute and read the titles. And sin cloisic tú an bhír a ríis, then you'll hear the sound clip again. Cén chuire, ghlachan na diúltú, an chúis leis an diúltú, Socruithe casa le chéile, am agus áit. So which indexation, accepted or declined, the reason for declining, and the arrangements, time and place. Téacs ó Aoife. Chórá a héan. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, fuair de Téacs. Tá brónarm bhrealam dul go dtí an teacht táhaine ihe ine, ach ní bheith me séir. Bei brethlám ag rethar an. Céad faoi iad a híine se thugaing. Tá sin ceart go leor. Cén tá mórthamuid le chéile. Leabhar tréis an lí? Agus cén áit. Céad faoin teacht táhaine? Tá sin go brá. Feice mé an sin thu. Slán go fóil. Chórá dó. Agus éist, gur maithagat as an chuire. Bhrealam dul chuig an sesiún ceol leat, ach tá mé tain. Tá sláidán orm le cúpla lá inis. Ó, a chrétar. Á mégan eile mar sin. Cinnte, cuir mé gléachart. Tóráid a tin, sláin go fáil. Chórá trí. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, gur maithigad as de Téacs, ba bhrealam dul chuig an cóisiir leat ihe hathairn. Ó go héintach ar fad. Cén tá mórthamuid le chéile. Ar an ní ag ceach íon, an áireann sin duid. Tá sin go brá. Feice mé tú ar an ní ag teach íon mar sin. Ceart go leor, slán go fáil. Chórá chathair. Hello? Hi Aoife. Gur maithagad as an Téacs. Éist tá brónarm ach ní bheith me sir maidin de saharn. Bei me gobar ar a drachúir. Céird faoi Rannóg de saharn. Ó, ceart go leor. Tá sin go brá. Cén tá mórthamuid le chéile? Timpeall a 5 chlog? Ceart go leor. Cén éit? Tíomh muid go chafiil an biúlís. Go hínta. Te fi mé sin tú. Sláin. Slán go fáil. Chórá cúig. Hello, Aoife anseo. Hi Aoife. Fuair mé de Téacs ar maidin, tá sin go hínta. Bei me sir san ihe maire agus ba bhrealam dul chuig scanan.
Tá cin anmhaith ar siúlsa sa bháid ag leabhairt tar éis a hacht. Cin tam a múlamid le chéile. Cad faoin hocht a chlog? Tá sin go bre. Buailí mé le tú muid an fectar lan mar sin. Ceart go leor. Feice mé an san ar a hocht. Ínta mai, sláin go fáil. Éisteacht leis an script. Listen again along with the script. Téacs ó Aoife. Córá a héan. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, fuair mé de Téacs. Tá brónarm bhrealam dul go dtí an teacht táhaine ihe ine, ach ní bheith me séir. Bei brethlam me grethar an. Céad faoi hid a híine se hugging. Tá sin ceart go leor. Cén tá mórthamuid le chéile. Leabhairt éis an lí? Agus cén áit. Céad faoin teacht táhaine? Tá sin go bra. Feice mé an sinthú. Slán go fóil. Córá dó. Agus éist, gur maithagat as an chuire. Bhrealam dul chuig an seisiún ceoil leat. Ach tá mé tain. Tá sláidán orm le cúpla lá inis. Ó, a chrétar. Á mé gin eile mar sin. Cínte, cuir mé gléachart. Tóir airad it hin, sláin go fáil. Córá trí. Hello, Aoife seo. Hi Aoife, gur maithigad as de Téacs, ba bhrealam dul chuig an chóisiir leat ihe haharn. Ó go héintach ar fad. Cén tá mórthamuid le chéile. Ar a ní ag ceach íon, an áireann sin duit. Tá sin go bra. Feice mé tú ar a ní ag teach íon mar sin. Ceart go leor, slán go fáil. Córá cethair. Hello? Hi Aoife. Gur maithagad as an Téacs. Éist tá brónarm ach ní bheith mé sír maidin de saharn. Bei mé gobar ar a drachúir. Céird faoi an hóna de saharn. Ó, ceart go leor. Tá sin go bre. Cin tá a múlamid le chéile. Timpeall a 5 chlog? Ceart go leor. Cin éit? Tíomh muid go chafiil an biúlís. Go hínta. Te fi mé sin tú. Sláin. Slán go fáil. Córá 5. Hallo, Aoife an sa? Hi Aoife. Fuair mé de Téacs ar máidín, tá sin go hínta. Bei mé sír san nithe maire agus ba bhrealam dul chuig scanan. Tá cin anmhaith ar siúlsa sa bháid ag leabhairt tar éis a hacht. Cin tam a múlamid le chéile. Cad faoin hocht a chlog? Tá sin go bre. Buailí mé le tú muid an fectar lan mar sin. Ceart go leor. Feice mé an san ar a hocht. Ínta mai, sláin go fáil. Na freagaí córá a héan, cén chuire ar bháil leat dul go dtí an teacht táirne ihe ine, glacadh nó diúltú agus rogha eile, an chúis leis an diúltú beidh breithlá a rathár ann, Socruithe teacht táirne ag leabhairt rééis a ní. Córá a dó. Cén chuire ar bháil leat dul chuig seisiún ceoil, diúltú, an chúis leis an diúltú, tá sí tím tá sláidán orthu, agus Socruithe am éigean eile. Córá a trí. An chuire ar bháil leat dul chuig cóisiir íon lam ihe haharn. Glacadh nó diúltú, ghlach sí leis, an chúis leis an diúltú, well, that's not relevant, agus na Socruithe teach íon a gní a chlog. Córá a cethair, an chuire ar bháil leat dul ag siopadóireacht, agus glacadh nó diúltú, glacadh, an chúis leis an diúltú, well,
Beidh sí ag gobar agus thug sí rogha eile de. She will be working and she gave rogha eile is another option, another choice. Agus na Socruithe and the arrangements, Cafe Bewley's timpeall a 5:00. Chorá 5 an cura bhfuil le dul go dtí an fictúrlan agus ghlach sí leis an gcuire agus na Socruithe taobh muid an fictúrlan ag a 8:00. Agus inis, lé na cóireáite amach ó sord, read the conversations out loud, má tá partnéir agat tug sealanna agus na roiil léu. If you have a partner, take turns reading the different roles. Chorá a haon. Chorá a dó. Chorá a trí. Chorá a ceathair. Chorá a 5. Beidh an bhfilteog má théasc féin uait aghníomhaíocht seo. You'll need the handout My Own Text for this activity. Má théasc féin, My Own Text. Lé na téacsanna a scríobh Aoife chuig a cháirde arís. Read the text that Aoife wrote to her friends again. An sin, scríobh téacs chuig cara leat agus túir cuireadh dó rud éigin a dhéanamh leat. Next, text a friend and invite him to do something with you. Dús, an cuireann leat cad is sprí leis na gcéireadh seo a leanas. First, do you remember what the meaning of the following abbreviations are? GRMA, N a hocht, Seacht, N. GRMA, gur maithagat, N ocht, a nocht, Seacht, N, seachtain. Agus mátá partner agat, and if you have a partner or a study buddy, léigh the partner a heachs amach ditse, have your partner read their text out to you, éist leis agus scríobh freagra ar a heachs. Listen to them and write an answer to their text.
or maybe practice texting in Irish to each other over the coming week. Agus sin deire le Rannóg a hocht Téacs ó Aoife, le múna am a chochrú, áite chochrú, agus aontú leis an socrú sin, nó an socrú a dhéanamh. And that's the end of section 8, a text from Aoife, arranging a time, arranging a place, agreeing on that arrangement or confirming an arrangement. Tá na nótaí agus bilóga oibre le fáil in éineacht le cóid fuaimne agus nasca na Quizlet, suíomh lús cartaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course, along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas, Theastas Eorpach na Gaeilge, as cead a thabhairt dom, úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tásúlgam gur bhain sibh tanamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.